ang buhay karon kay may kabuhay-buhay jud ano kay naglimpyo gitag pina-general cleaning gini paglimpyohan no kay di jud ko ganahan maglimpyo kanang bitang dili humanon. Gusto jud nako nga manglimpyo kanang tanan na gyud ikan kusina, sala, kwarto ana ba para isa bitaw hago kay maglimpyo karon maglimpyo ugma may nang isa bitaw nya don't mind sa lingkuranan no kay nakuha na gina siya hapinanan naman nabutang naman naghapin siya para manindot-indot niya nya karon kay nag general cleaning gyud ko kay ang mga tao bitaw diri wala katulog sa basurahan no kay ang likod sa mga lingkuranan may gimong basurahan unya karon atong limpyahan ang balay sa akong mother kay wala man ko lingaw naram ko diri sa balay kay wala man jud bayan nimo nang perting gubuta perting sagbuta perting kalata gyud as in perting kalata kay walay bayi mang limpyo diri puro mga laki ang namuya ang bayi ra si mother mo na kay kauli mata diri sa bukid diri na magita mo puyo na so kita say mang limpyo ani walay lain gyud ako ra gyud mo na nga nag general cleaning gyud ko kinadugayan ko hapit 4 ka oras ko nang limpyo okay di man mapug ka no sala kusina and everything ikan sa abo grabe pangpangusko sa kaldero iperte pod ka nagang hugaw iba ka mga laki no kay di gyud mang limpyo igor gyud na silang makaon manghugas and that's all magkabog tubig mara gyud nilang trabaho sa mga laki nang manglimpyo sa balay no while galimpyo ko nagasige jud ko giyaw kamo ha magubot pa ganin yung balay no panglayas na lang yun magipangbalibag yun ako yung mga sanina no di mo kaibong maglimpyo limpyo na dapat kung asan yung gikuha inyong mga butang dito ibalik ipilo inyong mga gamit sige jud ko giyaw na balag mga suko ang mga kagwang kay di ra ba sila maglimpyo di ra ba jud dilim no kapoy kay balik-balik ngana gina balik-balik yung itong trabaho every morning ngana kakalat ang among balay kay walay laing mo limpyo na sige jud ko giyaw ana kay kana bitang di kay bo mamilo sila mga habol dagan kay sagbay dire sagbay didto pati kanang kwarto sa kumadre ako yung gilimpyuhan kay akong mother busy magitaw na busy gid siya kanunay nya dili na pud siya dapat maglimpyo no kay gurang na kaya dapat nagibai dire nya hapit na jud ko mahuman ana kung wala pa nagi hyperlapse na tugay gyud kaayo pila ka minuto pila ka oras ang akong pag video ani no og muna limpyo na jud kaayo pag humano kapoy way paniudtuhay pan lagi kaon ya okay na basta magkaon ang mga bata bitaw nya wala nang jud ko time magdungag kanabtan ko galas 12